Malä, malä, malä mi di̱i̱t liɛŋ kä diɔ̱k. A cä lɔcdä tɛth ɛnɔŋ kä ta̱a̱ tin kɛɛl kɛn i̱ cia ci nɛy ban kä yɛ kɛ la̱r ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱r ti kɛ la̱r ti bia kɛ nhɔk. For all our viewers, please make sure you subscribe to our YouTube channel so that you can always get every breaking news we are bringing on this channel. Thank you for always tuning up. And we are here to provide you accurate news from South Sudan, Juba. Ɛ mi tuɔɔk ni jɛn kä yɛ liɛt ma diaal, kɛ kɛn ni ni thɛp tekɛ cäŋ kä kɛl kä pay rɛwdiɛn, ni kɔn mi ci tuɔɔk, ni kɔn ɛn IO, tëë ko̱r kɛnɛ kumɛ, kɛnɛ dec SSPDF, mɛ la dec wec. Nɛy kɔn a ɣöö tekɛ ko̱r kɛ gua̱a̱th dan a yieth ko̱r kɛn rɛy wec mi cɔal i̱ Jonglei State. Kukɛ la kɔn ti ni kɛ kɛn payam ni kɛ diaal tɔ piny den Jonglei State. Nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ la, cɛ rɔɔdɛ tok ni jiɛ pay wä rɔw, ɛ ŋuɔ̱t ɛ thi̱n ɛ pay kɛ pay kɛl. Mɛn mɛ cɛ pucan ɛ ben kä pay rɔw ɛn täämɛ ŋuɔ̱t ko̱r mi cɛ kɛ ko̱r ɛmɔ ŋuɔ̱t ɛ thi̱n thilɛ mi ciɛ ni kap cuɔ. Pan kä jɛ kɛ cäŋ kä kɛl kä pay rɔw. Ci ko̱r mi di̱i̱t ci rɔm thar Juba, rɛɛk ɛn dan thiee kɛ Juba kä Luri. Cä ku la puɔ̱ny Luri, duŋni ɣöö ɛ kɛ rɛɛk dee ni tɔ kɔn ti jɔwic. Ti ŋäc kɔn ɛ ca base ni, ti la base ni kumɛ, tin te SSPDF tekɛ thi̱n. Tin cakɛ yiath piny thi̱n, ci ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ rɔm kam dec SPLM-IO kɛnɛ dec SSPDF. Ɛn ko̱r ɔ, kä tha̱a̱ cɛ jɔɔc kɛ jɛ ca lat ɛn ɣöö ko̱r mi ci dec SSPDF cɛ jɛ tëë tiam kɛ cɛ jɛ juɔc jɔk. A kä cɛ ɛn ko̱r ɔ puɔ̱nydɛ cɛ dual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ nɔŋ. Ɛ rɛy rɛ̈k kä Juba, kä nɛy tɔ kɔn cɛŋ, caŋ kɛ rɛy rɛ̈k kä Juba, mani wi̱i̱ tin kɔn thiee kɛ jɛ. Kɛ ɣöö diɔ̱k kɛ jɛ ɛn ɣöö ko̱r mi puɔ̱nydɛ, a mi cɛ wä di̱c ɛlɔ̱ŋ. A bɛ jɛ ɛn ɣöö dee com ni kɛ Bilpam, kiɛ rɛy rɛ̈k kä Juba. Nɔmɔ cɛ dual mi di̱i̱t cɛ jɛ nɔ lɔŋ rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä rɛw kä pay rɛwdiɛn. Ɛ nɛy kɔn tin ci rɔ̱diɛn lat, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti ko̱r rɛy wec mi ca ley Yuay tëë thi̱n, kɛ ko̱r ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä. Ci ko̱r cɛ rom thi̱n ɛ Yuay duŋni ɣöö ka̱n ɛ kɛp ɛ dec ɛn ca ley SSLA-IO. Duŋni ɣöö walɛ kɛ cäŋ kɛ rɛwdiɛn kä pay rɛw. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ko̱r in ca lat ɛ dec SSPDF kɛnɛ dec SPLA-IO. Ci Yuay cɛ pɛn te dee SSPDF te piny SPLA-IO, mɛn in kɔnä. Yuay puɔ̱nydɛ te piny IO ɛn täämɛ mɛ ruac kɔnä. Cɛ pɛn tet kɛ IO, kä kiɛ ca kɛp IO kɛɛliw, cɛ control. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn te kä ɛn base ɛnan te kä Yuay. Ji̱kɛ diaal in cieŋ thi̱n kiɛ dec ɛnan in cieŋ thi̱n. Cɛ jiɛɛr rɛydɛ kɛɛliw, nɛy tin ci ka̱n, cikɛ wä wec in thiɛɛkɛ jɛ mɛ cɔal ɛ Duk. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Duk bi naath wä Bor, thilɛ gua̱a̱r rɔ̱diɛn ɛ wä naath thi̱n. A kɔ ci Yuay cɛ pɛn ɛ täämɛ, ruac ɛ lat te dec SPLA-IO. Ɣöö bikɛ wä nhiam, a bikɛ wä kä Duk, a wä ni Bor. A kä jɛn Yuay puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn wec ɛ danɛ te dec kɛɛliw, kiɛ ca dec SSPDF mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca lat thi̱n nɔ wan. A kɛ ko̱r danɛ ci rɔm rɛydɛ, a ca lat nɔ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä cɛ nɛy ti ŋuan cikɛ dɔth piny thi̱n. A nyɔk ca mɛc ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca käp rɛydɛ. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ kua dec SSPDF kua lɛ juɔc raar kɛ jɛ. Kam Yuay kɛnɛ Duk. Kä ta̱a̱ŋdan mi jɛl ni jɛ kɛ cio̱ku ni kɛ ma ŋa̱c kɛn wän. La jal kɛ jɛ kɛ thaŋ ni bäkɛl kiɛ thaŋ ni bärɔw. Kɛ jal cio̱ŋdu ba ŋa̱c ci thor ber. Duŋni ɣöö kä mɛn ci tuɔɔk kä walɛ kɛ cäŋ kɛ rɛw kä pay rɛw. Kä wuɔrä danɛ juɔc kɛ SSPDF kɛ jɛ SPLA-IO. A wa cikɛ riŋ kɛ thaak kɛl kiɛ thaŋ da̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn. Kä duɔ̱ɔ̱p wa duɔ̱ɔ̱p mi la jal kɛ thaŋ ni bäkɛl thaŋ ni bärɔw kɛ cök kɛ jal ba. Duŋni ɣöö kä mɛn ci tuɔɔk kɛ kui̱ ko̱r ni a wa ca duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ca jɛ jäl kɛ thaŋ ti cop. Thaŋ rɛw kiɛ thaak kɛl kärɔadɛ. Ko̱r ɛmɔ ko̱r mi ci bɛc kä kɛ. A kä nɛy ti kɔn tekɛ kä Yuay ɛn gua̱a̱th mɔnɔ. A ci Yuay kärɔadɛ, wi̱i̱ ti kɔn thiek payam bi kɔn thiek ɛ jɛn Yuay. A wa ci ji̱kiɛn duɔ̱c cikɛ rɔ̱diɛn bar. Nɔmɔ jɛ lar ɛ thok in go̱n ɛ den ɛ nɔŋ yɛ täämɛ. Lɛr ti kɔn nɔŋ kɛ yɛ, media ni ti kɔn la media ni IG kiɛ media ni SSPDF kiɛ ti la lat kɛ ɛ wun mi cɔalɛ Lu Raycom, lɛr tɔ cikɛ thok kɛn diaal. Tɔ kɛ ka̱ny ti bath kɛn ni ti kɔn la ji̱ wec kɛ go̱r kɛ ci kɛn thok ci kɛn ni bä ŋa̱c jɛ ni wä ŋu lɛr rɔɔd ŋɔ. Rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ ti gɔ̱ ti lat kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ kä gɔ̱ rɔ̱diɛn kɛ nac yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ wec kiɛ nɛy ti kɔn nan kɛ wec. Kɛn tɔ̱tɔ̱ tin lat kɛ rɔ̱diɛn gɔ̱ rɔ ba kɛ lat yɛ kä bia kɛ lɛŋ kɛ thok nath. Lat kɛ jɛn ɣöö ci thɔrbiɛl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ tɛth piny ni rɛy raak kä Juba. Ɛ thɔrbiɛl tɔ̱ kɛ thɔrbiɛl ti nɔŋ dama kiɛ nɔŋ kɛ dɛy mɛny tin kɔn wun bi nɛ bi SSPDF a bi ni kɛn akɛ kɛ. Duŋni ɣöö ŋuɔ̱tdä kuɛndiɛn na ɣöö dee tɔ̱ kɛn diaal kɛ dee ti nööŋ kɛn kɛ SPLA-IO bakɛ bi luäk kä. Kɛ ɣöö kɛn dee tɔ̱ kɛn diaal kɛ dee ti ba bi ka̱m kɛ nyɔk thɛn ɔm bi kɛn ɛ luɔc jɔk thɛn. Kɛn thɔrbiɛl bi kɛn kɛ nööŋ dɔ̱ bä ŋuɔ̱tdä kɛ thɔrbiɛl ba bi ka̱m kɛ SPLA-IO banɛ kɛ ɣöö ba bi käp bikɛ ben nyin SPLA-IO. Ɛn ko̱r mɛ ɛ ko̱r mi ca ran kä ti SPLA-IO ti kuakɛ diaal tekɛ thi̱n, thɔrbiɛl ti kɔn in dee rɛy nɛl mi jal mi kɛ rɛy nɛl mi bäk kɛ bä na bä bäk, ti mɛc kɛ thi̱n ti dee duacɛ kɛ ba rɛy nɛl ɛmɔ ba yɛ kap piny kɛ kɛ ka thi̱n kɛ kɛ. Ɛn ko̱r mɛ ciɛ cɛ kɛ ko̱r ti wän la tɛr kɛ. Kɛ cɛ kɛ ko̱r dee jɛ mɛ buɔr. Mɛ ŋäc kɔn ni wän ni la rom mɛ kiɛ kä bɛ la dak. Ko̱r mɛ ɛ ko̱r dee ni ci dee ni jɛ ral kä kɛn. Ɛ kä ko̱r mɛ yɛn caap diaal ɛ te wi̱i̱ni tin wä nak kɛ. Yɛn caap diaal ɛ te kä Duk. Caap tin te kä Bor Tɔn. Ɛ ko̱r mɛ ciɛ ko̱r wun. Ɛ ko̱r mi luni dee ni. Ɛ mi wi̱i̱ rɔw nan kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ti dee ni thi̱n ŋuɔth ɛ thil ɛm bi jek bi ciɛŋ kɛ mal kɔk thil ram bikɛ nyɔt. Dee ni nɛy tin jäl kɛ dee ni. Go̱r kɛn ni guäth dee ni tin kɔn ɛ ci dee ni rɔ yath piny tɛn. Ɛ mi wä kɛn ben kɛ kudun kɛ thil ɛm bia lɛl kɛ yɛn caap. Thil ɛm lɛl kɛn yɛ kɛ yɛn caap wec kɛ yɛn caap South Sudan thil ɛm ba lɛl yɛ. Duŋni ɣöö lo̱kɛ ni nɛy ti kɔn ɛm kua kumɛ wut ɛm cɔalɛ Salva Kiir Mayardit, kua jɛ support ɛ kɛn ɛ tɔ lo̱kɛ tɔ. A kä mi ji̱ ram mi te kui̱ SSPDF wä kä ciɛ nyoth ɛn wä ci surrender kɛ ci mac ti ciɛ cuɔ̱ŋ nhial. Ba ji̱ käp kä mal kä ba ji̱ wä lath gua̱a̱th ɛ dan dɔ̱ŋ dee ji̱ tëë thi̱n, ba ji̱ naŋ duel yieen kä ala mar pa buth duŋ ko̱r. Thilɛ mi ba lɛl ji̱, mi kɛ yɛn ɛ ti ŋuan bia nyoth ɛn ɣöö cia surrender, ba yɛ kɛp ɛ kɛn dec ni SPLA-IO, ba yɛ wä lath gua̱a̱th ɛ dan ba yɛ wä gaŋ thi̱n ala ma buth ni nyin ko̱r. Nɔmɔ thilɛ rɛk mi ji̱n dec mi kap kɛ ni ji̱ kɛ buɔ̱m mɛ ciɛ nɔp kɛ ko̱r mɔ. Ɛ nyothɛ kɛ cuŋ kɛ ɣöö bi macdu bi tharɛ bi cuɔ̱ŋ nhial. Kiɛ jalɛ kɛ bi̱i̱n ti bo̱r bia kɛ lɛl a bɛr bia nyoth ɛn ɣöö yɛn cikɛ yɛn ji̱ ko̱r kɛ yɛn ji̱ malä. Kä bia mɛckun bia kɛ surrender kɛ SPLA-IO ɛn gua̱th ca jek thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ päl ba nyuɔth gua̱a̱th ɛ dan dɔ̱ŋ dee yɛ wä gaŋ thi̱n. Ɛ mɛn mi ci mɛ go̱r kɛ, cɛ pɛn gua̱thä. Ti tɔ̱ kɛn a go̱r kɔn a dee kɔn kɛ liŋ tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kärɔ̱. SPLA-IO kiɛt waŋ, kɛ jɛn cäŋ walɛ bä kɛ cäŋ kärɔ̱ kä pay rɔɔdiɛn ruɔ̱n 2026. Cɛ rɔ woc kä mal ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kä Port Sudan. Kɔ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö mal ëë go̱rkɛ bi na wuth kɛ jɛ. Mal ɛmɔ puɔ̱nydɛ cɛ pak kiɛ ca jɛ däk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci General Gatwec Dual, cɛ rɔ woc kä, cɛ withdraw kä mal ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kä Port Sudan, cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ rɔ mat kä movement in tɛ̈r kɛ ko̱rɔ. Kɛ ciek cɛ kän ca go̱r mal ɛ täämɛ jɛn kumä. Ci kɛn a guic ɛn ɣöö bikɛ wä kɛ ko̱r, ciɛ kɛ mi lat kɛ SPLA-IO bikɛ rɔ mat kɛɛl. A bikɛ lat ɛmɔ bikɛ na lat kɛɛl. Nɔmɔ ɛ kɛl mi tuɔɔk ɛn täämɛ. Kä rɛy ni̱n ti banɛ wä thi̱n dee banɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ kä liŋ. Ɛmɛ kula lɛr ɛ gua̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö SPLA-IO ɛ kɛn cikɛ rɔ jɛ kuak ko̱o̱r ti gɔɔl. A kuak ɔ tɔ cakɛ bi nyuɔth jɛ duŋni ɔ bia ŋa̱cni jɛn ɔ ci SPLA-IO. A cikɛ tekɛ kuak ko̱o̱r ti gɔw ɛ kɛn nɛ kä kuak. Kɛn kɔn dee rɛy nhial mi jäl kɛ nhial mi bo̱ŋ na dee jɛ kap piny kɛ kɛ. Ɛ mɛc ɛ tɔ cakɛ jɛ ka thi̱n. Ɛ mɛc tɛ kɔn in lac mɛc thɔr biɛl bä ka thi̱n cakɛ jɛ. SPLA-IO ɛn tämɛ ca dee mi cuŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ kä tëëkɛ kuak a tɔ̱rɔ̱ŋ. Cual diɛɛr kɛ tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn lat kɛ ɣöö tɔ̱ŋdɛ na tiam wekɛ. Thɔr biɛl diaal kɔn tekɛ kumɛ tämɛ. Ka kɛ SPLA-IO. Kɛ gua̱th mi tɔt. Bia liŋ ni mi rɔ̱diɛn. Diaal danɛ jäl kɛ SPLA-IO ɛn tämɛ. Kɛ wädɛ kä Juba. Jal mi gɔaa kä thilɛ mi biɛ kap cuɔ̱ŋ. Liŋ yɛn ɛn ɣöö tämɛ Kiir wekɛ mi latdɛ ni nyɛn kɛ. Kuɛ nyɛn di nɛy ti kɔn ɛn wä kä election. Electoral board ɛ jɛn cia liŋ ɛn ɣöö cɛ kɔ kuany mɛ ram mi ci li̱w bɛ kɔr run da̱ŋ dhieec. Cia kuany kä ɣöö ba members of electoral board. Nɔmɔ ni nyuɔth ɛ jɛn ɣöö ci nyuɔ̱ɔ̱n wen mi di̱i̱t cɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kumɛ. Kɛ thilɛ kumɛ mi dee kui̱c ɛn ɣöö ŋa nɛɛkɛ tin ci li̱w kä kä ŋa̱nä. A bɛ nɛy rɔm mi ci li̱w kɛ kɔr run da̱ŋ dhieec bɛ nyɔk mi kuany jɛ. Lätdɛ jɛ kä electoral board. Kui̱c jɛ cɛ li̱w. Ɛ jɛn kui̱c la nɛn ɔ tëëkä kɛ warɛgakdiɛn. Mi ci kɛn a gɔ̱r mi nyuɔth kɛn a ku kɛn a apologize kɛ jɛ. Ɛn warɛgak ma gɔ̱r cɛ kɛ kɔr kä mëë ca decree ni ca kɛ kuɛn. Man nɔ ku kɛn la apologize kɛ jɛ. Gɔ̱r kɛn kɛ cäŋ 25, ruɔ̱n 2026. Lat kɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ diɛr kɛ ca ram mi ci yiëëdɛ jiɛn ca wä kuany rɛy nɛn ti la electoral board. Nɔmɔ ku kɛ la nyɔn lɔny ni na wä ci ɛ diɛr ɛmɛ ca lat. Ba mi cɛr kɛ nɔmɔ ba nyɔk reject kä ba ram mi dɔŋ ba nyɔk mi lap kɛ jɛ guam mɔnɔ. Ɛ ram mi dan ɛn ca kuany kɛ members of electoral board. Ca lɛ Stewart Sorobo Budia. Ɛ ram kɛn kɛn ɛ tëë kɔn dee tha̱a̱ny kɛ mal ɛ dan ɛ latkɛ kɛ gan mɛ car kɛl kɛ ruɔ̱n 2018. Ɛ wut ɛmɔ tëë thi̱n ɛnɛ kɛn ɛ tëë kɔn tëë tha̱a̱ny kɛ mal ɛ dan. Kɛ kɔrɛ ci yiëëdɛ ca ben jiɛn kä la dee bä nɔ jɛn. Gua̱a̱th ɛn jiɛn yiëëdɛ thi̱n wä jiɛn ɛ rɛy thil jiɛn. Kɛn ɛ tin ci lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱ŋ ci kɛn a ŋa̱c kɛ jɛ. Duŋni ɣän täämɛ cɛ bi jɔɔc ɛn ɣöö ca kuany ɛ rɛy warɛgak kä nɔmɔ. Tiɛm mi ci kɛn a gɔ̱r piny dɛn ɣöö ku kɛn condolence bä ku kɛn nyɔk a thɔm ni bä ɛn ɣöö jiök kɛn ciɛ man ram wan ɣöö pär nɛy kɛ yɛ kɛɛl kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci ram mɔ ca bath. Ɛn decree mɔ ba council, ba ram mi dɔ̱ŋ ba nyɔk mi lath kɛ jɛ kuɛthɛ. Kä ba jɛ nyɔk a ciöt. Nɔmɔ tör kɛl kä nɔmɔ ci nɔŋu nyuɔn wec kä kɛn nɛy dee kɔn la kua̱r kä Juba ci wi̱cdiɛn ci nyuɔn ɔ tämɛ. Kä dual ɛn ci bɛ rɛydiɛn kɔ ŋäc kɛn ɛn ɣöö IO biɛ kɛ lɔ̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä guic kɛn ɛ luaŋ ɛmɔ ɛ luaŋ mi ca bi mal luaŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kui̱ ɛ la guic ɛ ca general Daro ca kɛ jak Bor kɔ bikɛ te thi̱n bikɛ dec ni kulɛ gaŋ thi̱n. Bikɛ dec ni kulɛ gaŋ ko̱r kɔ mi wa dec ni tɔ̱tɔ̱ te Bor tɔ̱ te kä Duk kɛnɛ Yuay tɔ̱ mi wa mi wee jɔɔc ba Yuay kɛ Duk kɛ Bor ba kɛ kɛp ɛ SPLA-IO. Mɛni kum mi danɔ te kä Juba puɔ̱nydä. Ɛ nac kɛn i̱ jɛn ɣöö kumɛ mi ci pɛn mi wä wi̱i̱ tɔ mi wä pɛn piny. SPLA-IO kɛ Bor puɔ̱nydä. Ɛ main road ba gɛ kɛ SPLA-IO. Ɛ cärkɛ mɛ ca luru ca gɛ kui̱c ɛmiɔ. Mi wa Duk diaal mi wa kɔ gɛk. Thilɛ supply ni te bi ban rɛy wec kä South Sudan. Supply ni te kɔn bi kɛ Uganda tin ben kä Kenya. Ci kɛn bi bɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä mi jɔɔcɛ ca supply ni te ca gɛk kɛ kɔr path kiɛ kɛ kɔr pɛn ni da̱ŋ rɛw. Ŋäc yɛn mi dee tuɔɔk kä South Sudan. Dee South Sudan dee tekɛ buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, dee na tekɛ cuɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kuak diaal cakɛ no̱o̱ŋ kɛ rɛy nhial. Kuak kɛ ŋuan kɛn tin cam kɛ kɛ ŋuɔ̱n. No̱o̱ŋ kä kɛ thɔr biɛl kɛ piny. Mi cɛ jɔɔc ca Duk bä tɔ ca gäk kɛ SPLA-IO. Dee rɛp mi di̱i̱t derɛ tuɔɔk rɛy Jubɛ. Ɛ jɛn kui̱ lɔ guic ɔ, ci nɛy ci kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ. Johnson Olony kɛnɛ Puɔth Naŋ cikɛ wä tɔ Bor. Reason te kɛn Bor kɛ jɛ ɣöö bikɛ nɛy, bikɛ dec ni. Bi kɛn kɛ gaŋ ko̱r ɛ la kɛn dee la ti kɛn thi̱n. Bikɛ moral bi kɛn ɛ kulɛ thop. Bi ba SPLA-IO, länɛ yɛ ti lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ wuni ko̱r diaal. Bor Cär, ner kɛ yɛ lɔ̱ŋ kɛ lat di̱i̱t ti lɛt yɛn ɛ. Nɔmɔ jɛn ɔ go̱r wecä. Yɛn nɛy diaal ɛn dɔ̱ kɔn ɛ kɛr ɔ mat rɛy ko̱r ɛmɔ. A go̱r jɛn ɔ te yɛr ɔ mat thi̱n kɛ malɛ mɛ. Ɛ jɛn mal South Sudan kɛɛliw. Malɛ mɛ go̱o̱r kɛn jɛ ji̱ South Sudan kɛɛliw freedom mɛ. Ci freedom Nuɛrä kä ko̱r mɛ ci ko̱r Nuɛrä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ko̱r mi tar kɛn ni duɔ̱c kɛn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ South Sudan jɔk. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dan ca bath ram kɛl kɛn ni te kɔn tɔrɛ te kɔrɛ. Ɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ lo̱c kɛ jɔk bi ji̱ South Sudan diaal. A bikɛ nyɔk ɛ tɛ mal kä ba wec ba lɛl, ba wec ba ɛ lat. Bi nyin cop bikɛ cop kɛ nɛy diaal. Bi car bikɛ te thi̱n, bi duel wal gɔw bikɛ te thi̱n. Bi pi̱w ti gɔw bikɛ te thi̱n. Bi duel gɔr bi ti gɔw ba kɛ lat. Nɔmɔ jɛn mal ɛ go̱r kɛ ciɛ mal mi bi te kui̱ kɛl kɛ ciɛ mal mi bi te kɛ ciɛ riaŋ mi bi te dhɔr kɛl. Go̱r kɛ jɛn ɣöö South Sudan bɛ ji̱ kɛ diaal ti la ji̱ South Sudan. 64 tribe kɛn diaal, bikɛ benefit ɛmɔ. Bi kɛn ɛ use kɛn diaal. Kɛ ɣöö ɛn South Sudan riaŋɛ kɛ kuak diaal. Tëëkɛ daap, tëëkɛ liɛth piny, tëëkɛ resource diaal kɔ̱kiɛn. Ti la go̱r kɛ rɛy wec. Kä kɛn tin kɔn dee wec ɛmɔ dee kɛ ta̱k kɛ jɛ kä dee budget ji̱ South Sudan bä. Dee lat kɛ kɛ mi ruac kɛ wec ɛ kuäär mi gɔaa mi ŋäc ta̱a̱. Nɔmɔ jɛn kut kɔn diaal la go̱r kä go̱r kɛ jɛn wä bä dee constitution wec puɔ̱nydɛ. Dee yi nyɔk mi rial kɛ jɛ kä. Kɛ kui̱c ɛmɔ kumɛ Kiir kä ruacda ɛ jɛn kumɛ go̱r kɔ ba wec ɛ ci ɣɔw ɛ kumɛ Ja̱ŋkä. Duŋni ɣöö kumɛ Salva Kiir mɛn cɛ lɛ la, ɛ la kumɛ dhuaarä. Ɛ jɛn kumɛ dan go̱r kɔ ba wec kiɛ ba kap piny. Bi kumɛ mi pa̱a̱r ci South Sudan diaal ɛ bɛ ben. Kumɛ bi ram ɛ ka̱m läŋ latdɛ, kumɛ bi ram ɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kumɛ mi bi dee ni bɛ kɛ ka̱m yio̱o̱kiɛn. Ti lat kɛ kɛ kiɛ nyuɔth ɛn ɣöö cikɛ tëkdiɛn thok kɛ kui̱ wec kɛ jɛ. Kumɛ mi bi gaat duel gɔ̱rä jakä gɔ̱r kɛ mal. Kumɛ mi bi duel diaal jakä ciɛŋ kɛ mal. Ɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ bi ji̱ South Sudan diaal bi kɛn rut diaal liak kɛn ɣöö kɔn ciɛŋ dee rɛy muɔ̱ɔ̱nda. Muɔ̱ɔ̱nda mi la wecda mi ci cop. Bi nɛy diaal bi lo̱ckiɛn tɛth rɛy wec. Nɔmɔ ɛ jɛn kumɛ go̱r kɛn tɛmɛ. Ci kumɛ bi ja̱ŋ lɔc tha̱a̱ŋ a kä tɛth, kä ci lɔc tha̱a̱ŋ a jakä ci kɛn tɛth. Nɔmɔ ɛ jɛn lat kɛn tɛmɛ ɛn ko̱r ɛ tɛr kɛ mɛ tɛr kɛn i̱ jɛ ji̱ South Sudan kiɛ 64 tribe diaal te kɔ̱kiɛn. Ko̱r ɛmɛ tɛr jɛ ki̱diɛn kɔ bikɛ luaar. Rɛy ruic kɛ mi jiäk ɛn ci, mɛn ci ŋuak diaal cɛ kɛ go̱k kärɔadɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ji̱ ram pay ben kä jɛn channel mɔ go̱o̱rɛ jɛn wä di channel mɔ di jɛ guɔ̱ɔ̱r. Di jɛ subscribe kɔ di jɛ ram kɛl kä buɔ̱n dan ɛn. La liɛŋ kɛ lɛr ti̱ti̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛn dɔ̱ŋ kin tuɔɔk ɛ kɛn ɛ tɔ̱nä. Wec mi ca li yuay cɛ pɛn ni walɛ, cɛ pɛn piny, SPLA-IO, kä nat jɛ bɔ ni ɣöö nɛy ti tɔth, ka ci wäni, ɛn täämɛ dɔ̱ŋ niɛn kɛ par wec, kä Duk County, kɛ kui̱c ɛmɔ, banɛ lɛr ti ɣɔ̱kiɛn, banɛ kɛ liŋ kɛ pɛ̈th, mi nyuɔth ɛn ɣöö wä la̱t kɛ wä kɛ wä nhiam. Cɔmɔ rɔ̱dun yɛn dee ni ko̱o̱r diaal kiɛ wuni ko̱o̱r diaal ti waŋ ko̱o̱r. Latdɛ bum. Kɛ kui̱c ɛmɔ a ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn ɛ diaal ni guɔ̱r kɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɔ dil channel ɛmɛ di jɛ nyuak kä mɛnhiku kɛ dee kɛ rɔ mathin kɛ dee kɛn lɛr kɛ kɔn la ŋuɔ̱n kɛ jɛn channel ɛmɛ dee kɛn tekɛ liɛn kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia te mal, banɛ jɛ kɛ cam wut ɛ tɛth.